joto no khaphang ni khakchangmo yaphaih phi ou. Are ong ting le chung si ye tongmo dei, Khristo mnusu ni pap ktorther thoi yag naima no mchem ye bahchamo kaukti sal sei. Are ong mi tini bo kaukti sal wo ang Isor ni kautma thaiha thainoi nrao bai pho sa ye khnalai mchu ou. Khe abo satma kauma le nougkha ni deing Khristo ni chumari hingmo kautma no se ang tini yo sa nai. Nougkha ni deing yo Khristo ni chumari. Ang chrai phuh wo, Holy Cross School Katholsora wo pore tong phuh wo, aro snung ye tong phuh wo, nouhba wo snung ye tong phuh wo, abo bosi khe bosi 1940 bosi chaihma wo ang snung ye tong ou. Arphuh wo abo bosi yo chung gbangma nuh ye tong ou, abo borsi, bo borsima wo gbangma nougkha ni athuhkhroi kraimo rao chung nuh ou abo bosi yo. Khe abo ni ching ma mi bo nougkha ni athuhkhroi rao gbangma asuh jangthang jangthang, ada khe bo athuhkhroi kau mi hingphi ou. Athuhkhroi jangthang jangthang khe abo bosima wo chung hor wo, chrai phuh wo ang pau ya khou, aro school wo tong ye bahcha ye, hor wo nairuh ye, abo dei khe nuh jangthi jangthang pai, jangthi jangthang pai khe athuhkhroi kraimo hing ye sa yag ou, ada khe bo athuhkhroi kaumo hing ye sa yag ou. Khe abo rao no ang uaingsouh dei khe are khe choung ye nai mi, akhe abo bosi rao wo ang bari khe ye lih khe ma tong yag ou. Brekhe athuhkhroi rao bo asuh gbangma kraiphi tong, abo dei rao khe lih khe ma tong, arphuh rao le ang mchisouh ya. Khe abo dei abo bosi yo ang pau ya khou, arphuh le aini mchoi, aini achoi pho kthang tong khou, amung ni mma aini achoi pho kthang tong khou. Akhe arphuh wo nouhkhla wo nouhba sih sih khe barsa ni nouh phaisa phuh wo, nouhkhla wo nouhba sih sih khe ye achouhlai yo tong mi. Tongphlamo jora ba. Abo dei khe nouhkhla wo nouhba sih sih ong thing yo achouhlai tong phuh wo, ang khe are khe nougkha naisa ye athuhkhroi tuke mi. Akhe tuke nai mi, tuke pai mi ya. Arphuh ang no achoi krathum dei khe saphi ou, ta tuke di athuhkhroi rao le hing ye, tuke pai mi ya. Akhe nung tuke ye tuke pai mi ya ong khe bsai bai wai yag ou hing ye sa yag ou. Athuhkhroi tuke ye tuke pai mi ya ong khe bsa bai wai yag ou hing ye abo dei khe achoi krathum ye samo tongphi ou. Khe abo dei khe chung waiha suh de ang nrao no samchumo kautma le waiha suh de athuhkhroi no, hor ni athuhkhroi nougkha naisa ye tuke ni de nai ha. Khe tuke ni saohthaih de nai ha, tu de tuke pai mi ya, keha tuke pai mi ya le si ou. Are pho waiha suh tuke ni de choung ye nai ha. Chung chrai chrai phuh le abo dei khe tuke ni hing rao bo saohthaih ou, are pho bsa bai wai ano hing ye houhgra rao bai khe sa yag phi ou. Athuhkhroi rao no nai ye nai ha hing khe lih se bangmo bo are hing si ya. Saisi saisi khe chung nuh ye tong ou. Aro athuhkhroi tongmo rao le chipri chipri se, millions millions, trillions trillions se. Abo dei khe bang ye tong ou. Are ong mi athuhkhroi rao no nai khe bari khe lih khe ma tong yag ou. Ang pho no lih khe ma tong yag ou bo athuhkhroi rao no nai ye, akhe bari khe krima suh khe pho no waiha waiha khe ma tongphi ou, waiha khe bo Isor ni samung tangmo, Isor ni manoi snammo bsa naithao, abo dei rao khe ma choungphi ou. Chini Bible wo samo tong ou, nougkha rao no chari yag ou Kchusoyang ni kauthai bai. Aro jesuh tongnaima rao no bini khusoing ni rangma bai chari mi sei. Kuare Rchahmung lombor 30, lombor 3ma, mtang tang douhma wo bodei khe sa yag ou. Kchusoyang ni nougkha ni samung tangmo rao le, bo Isor, chini Kchusoyang Isor nougkha ni asuh naithaoma khe athuhkhroi rao toingmo rao le bari lih sei. Akhe abo nougkha rao no chari le Isor Kchusoyang sei. Akhe bini kauthai bai khe, bini mkhu ni kauthai bai khe, bini mkhu ni rangma bai khe chari yagmo sroh sei. Abo nougkha pho, akhe nougkha wo bo chini sahka wo nougkha wo chá chá tongnaima rao pho Kchusoyang Isor se chari ou ye srai khe sa yag ou. Chung tongmo nougkha no chung nai ye nai ha hing khe, bo no khe English bai khe Milky Way Galaxy hing ou. Milky Way Galaxy, chini Kaubru bai le kma khe phahnai samai ya. Akhe galaxy hingmo no brekhe phahnai hing ye samai ya. Ada khe bo chung ma hingmai ou, athuhkhroi nouhkhouh hingmai ou. Athuhkhroi ni gawaing pho hingphi mai ou. Ar khe bo athuhkhroi para pho hingmai ou. Abo dei khe bo athuhkhroi gawaing de athuhkhroi para, are khe bo athuhkhroi nouhkhouh khe de chung phahnai. Are pho samai ya, bo ang phamo le chá de chá chá ya. Milky Way galaxy hing yagmo, athuhkhroi ni kau bai. Abo no skang nai ye naigra na. Abo kau bai khe bo se, nai di. Bo khe chini athuhkhroi para se. Keha para athuhkhroi mungha khe keha para kha ye tongmo. Chini ha pho boro wo se tong ou. Nai ye naigra di. Bo khe 140, are khe 200 million light years hing ye sa ou. Light years hingmo khe hor karamo ni bosi se. Abo no khe bosi bai khe le tuke tuinang mai si ya, laulai mi, banglai mi. Kilometer bai se tuke tuinang ou. Chung abo no tuke nai khe, brekhe chung nai ye naigra na. Light ni speed khe, taoh wo chung nai na. Light ni speed khe second ha wo 297,240, akhe kilometer 7 light ni gboimo, karamo, karamo ni gboimo. 2,99,297 kilometer keha second wo. Bo pho ojon wo khe la yagmo se. Asuh gboing yo, light ni asuh gboing ye bukcha wo light msung ye kara souhmaimo haing khe le asuh jora gboing se 2,99,297 kilometer second ha wo gboing yo. Borsa ni second tongmo khe chung nai na, taoh wo chung bo no calculator bai khe khe naigra na. Borsa wo sal tongmo khe 365. 365. Saldouh tongnai tong ou, are bo salba mano lana. 365. Sal wo gonta tongmo khebu gonta 24. Akhe minute tongmo khebu 90 minute tong ou, akhe minute ha wo khebu uchih 90 second tong ou. 3, 3 salba, abo khe borsa ni saltheh tongmo. Gonta tongmo khebu salha ni 24 tong ou. Akhe abo 24 ma bo gonta keha wo minute khe 90, akhe second pho 90. Bono dalao khe borsa ni second bsahka, gonta yama ni second bsahka. Bo baihkhouh ou. 3 crore 15 lakhs 36,000. 3 crore 15 lakhs 36,000 baihkhouh ou. Taoh le borsa ni hor ni karamo chung nai haing khe, taoh le bo bai khe, obo light ni speed bai khe, taoh le chung bono nai naigra na. Baihkhouhmo khe bo 9.4386301 E12. Calculator wo bodei khe baihkhouhmo no nouh no a samai ya, E12 hing ye baihkhouhmo. E12 hingmo khe muhkhroi, zero hingmo muhkhroi, thaiching noi abo lai ye tong ou hing se. Abo ong khe thaichinoi tongmo khe muhkhroi tre thaichinoi kpoh nai. Abo khe muhkhroi sroh, zero sroh, tre thaiching noi bau yag nai. Abo E khe exponent hing yagmo se calculator wo. Abo ong khe bo number baihkhouh ou, asuh kilometer se borsa ni light year hing khe hor ni borsi, hor kara souhmo ni borsi hing si na. Aboro borsa khe bosuh 9.4386 trillion kilometer. Chini Kaubru bai khe chipri, trillion hingmo khe chipri. Borsa ni light karamo kilometer khe 9.4386 chipri kilometer, trillion. trillion kilometer. Abo suh se light ni kar. Lih se. Tre le, sal pho banglai thanng mi, sal bai le tuke mai si ya, bosi pho banglai thanng mi, tuke mai si ya. Abo khe ongmo ni bo taoh le kma bai khe tuke yag khe kilometer bai khe tuke yag ha. Abo ni bosi se borsa ni asuh kilometer kboimo. Bo chini Milky Way galaxy. Bo chini athuhkhroi ni nouhkhouh de, athuhkhroi gawaing de, athuhkhroi para de. Bo khe 140, chini yo 200 million se light years. O borsa bai 9.4 khe mano, abo trillion no taoh khe bo bai khe nai khe abo mai ha. Calculator bai le bo le tuke mai ya. Bo chini athuhkhroi nouhkhouh no chung athuhkhroi no tuke ni nai ni hing khe le tuke pai mai ya. Chini krung rao sa ou, ro wo 400, 400 billions athuhkhroi tong ou hing ye. Boro 400 billions athuhkhroi tong ou hing ye sa ou. Chini krung rao 400 billions athuhkhroi tong ou. Bo Milky Way galaxy, bo chini athuhkhroi nouhkhouh, chini bo chini nougkha nuhsamo athuhkhroi nouhkhouh no chung keha table wo toing khe, bodei khe hing na, chini nouh wo toing na bo no. Abo nougkha manang khe bo nouh no khe la na. Akhe bo chini athuhkhroi nouhkhouh bo Milky Way galaxy chung tongmo, bo no khe bo chung nouh wo toing mi hing chung khe maiklam suh ong nai tormo. Akhe nougkha bsa ha tor, chini tongthai, chini athuhkhroi, athuhkhroi nouhkhouh se chini para, athuhkhroi para, joto athuhkhroi khe tongmo para, chini para hing ha. Ha tongmo abo athuhkhroi nouhkhouh wo, aro tongmo khe, 400 billions athuhkhroi tong ou, aro ni bsing ha pho keha se. Akhe abo se chini nouh ong ye tong khe, abo nougkha manang khebu, nouh, taoh wo chung tongmo nouh bai khe hangsu lai su khe, abo chini athuhkhroi nouhkhouh bo, 400 billions athuhkhroi tongmo, bo zaga le maiklom ko, maiklam ko suh se. Bari ktorma se nougkha le. Job bsong 9 mtang 8, chini 10ma wo Isor bodei khe sa ou. Bung saksung se nougkha no sophe hoih ou. Asuh ktor khe ma nougkha no bung saksung se sophe hoih ou. Akhe kadole hoih ou sumundru toi duar no. Bung se taoh ou athuhkhroi takhu sning rao, athuhkhroi pholbang rao, akhe athuhkhroi tauma kokro rao, akhe aula ni athuhkhroi hatrai rao. Nougkha asuh ktorma khe mano bung se sophe ye hoih ou. Akhe aboro chini athuhkhroi para, ha tongmo para athuhkhroi, abo no chung nai ye nai khe maiklom suh se. Nouh bai nouh wo maiklom, maiklam, abo kuaha tormo suh se. Abo chini ha tongmo para, athuhkhroi para, zaga lamo le. Asuh jora khe Isor ktor khe nougkha no sophe mi se. Akhe aboro bung toimo le kma kma athuhkhroi ro Job wo samo, athuhkhroi takhu sning rao hing yag ou. Abo no skang nai ye naigra na taoh le. Athuhkhroi takhu sning rao. Bono khe English bai khe Great Bear hing yag ou. Aro khe bo Ursa Major hing yag ou. Bo athuhkhroi no khe nai ye nai di. Athuhkhroi takhu sning hing yagmo khe borao se Great Bear, Ursa Major. Bo khe 80 light years, 40 hor ni bosi tukemo bai khe, 40. Tre keha chung naiphigra na. Tei phuh Job bsong 9 no sa ou. Athuhkhroi polbang hing ou. Tre keha khe. Bono English bai khe Orion hing ou. Athuhkhroi polbang. Himba tre keha Job, chung tre keha bsong wo nai nai khe Job ni bsong 38, mtang 31ma wo chung nai haing khe, athuhkhroi changsoh pho hing yagphi ou bono no. Abo no khe English bai khe athuhkhroi polbang, athuhkhroi polbang. akhe abo no no athuhkhroi changso. Chini Kaubru bai khe chung phamaimo ongsuh ya se klái ou. Aro mi obo khe obo slái le dei, slái le dei ongpai tong ou. Bo khe Orion se ou. Abo sapa khe bo se. Bo khe 796. Akhe aro ni ching yo 940. Abo dei khe ye light years, hor ni bosi, abo dei khe chal ou. Hor ni bosi bai khe chalmo. 940. Boro athuhkhroi le gbangma se. Bo Orion so, are himba chung nuhmo le, je kara thaohnai no se chini nougkha sahka le chung le nuh ye tong. Bsa kilometer ong ye thanng chung tuke paimai ya. Asuh kchal se. Tre keha chung naiphi na, athuhkhroi tauma kokro hing yag ou. Athuhkhroi tauma kro, are khe bo athuhkhroi tauma kokro. Akhe tei phuh wo samo dei Job bsung 38, mtang tang 31ma. Aro nai khe uchih bo mmung slái, bo slái le dei ongphi ya nang kha. Athuhkhroi mkhudouh pho hing yagphi ou boro no khe. Athuhkhroi tauma kokro no khe chini Kaubru bai khe mmung phahmo khe athuhkhroi mkhudouh rao hing yagphi ou. Abo no khe English bai khe Pleiades. Pleiades. Abo sapa khe bo se. Bo chalmo khe 425. Ching yo 440 bosi ba. Hor ni bosi bai khe chal ou. Asuh khe naithaomo hing ye samai ya bo hor kara khe. Sampha wo tre sapa bu lamaimo khe telescope bai rao khe durpin rao bai khe bumo hai khe, ar khe satellite rao bai khe bu hai khe asuh naithao hing ye samai ya. Bo tre keha nai di, naithaomo. Kuare rchahmung tang 19, mtang 3ma wo sa yag ou. Nougkha rao se Isor ni chumari no sa tong ou. Akhe nougkha sakhouh wo bini yak ni samung no kplouh ri ye. Radioactivity khe bo NASA rao ni American bo scientist rao, brao, radio khorang bai khe lasomo haing khe boro bo nougkha asuh khe tongma rao lokpung pai ye se tong ou. Akhe Bible wo khe sa ou, bini yak ni samung rao kplouh ri ye se tong ou, khorang kplouh ri ye se tong ou. Nougkha rao se Isor ni chumari sa tong ou, akhe nougkha sakhouh wo bini yak ni samung no kplouh ri ye. Chung nai se nai haing khe chini nougkha, hor ni nougkha wo Isor ni chumari samo khorang ktorma se. Khunju bai se khna ya ong pho, nini tharmungma khunju bai se nung khna ya ong pho, arphuh nini bkha wo le khorang khna ya tong. Nai haing khe, nuh haing khe le. Tini yo bo ni bsing yo tre kchalma tre bodei khe athuhkhroi nouhkhouh tai pho chung naiphi ha Milky Way galaxy hingmo. Chini athuhkhroi para, chini ha tongmo athuhkhroi para. Aboro chini ha tongmo khe bo se. Bo ksil dei hing khe chumui dei khe ong tongmo le chumui ya bo le. Lob athuhkhroi se. Bodei khe ye tre chipri chipri, trillions trillions bodei khe galaxy athuhkhroi para tong. Ada khe chini mkoih bai nuh ou, ada khe chini mkoih bai khe nuh ya, durpin bai khe nai nai nang ou. Apho bo chini durpin dei khe ma bai ya, scientist rao snamo durpin bai khe se. Lih se Isor ni samung nougkha rao no chung nai nai haing khe. Job bsung 22ma, mtang tang 12ma sa yag ou. Isor kchuha ni sahka wo tong ya de? Chuthaohma athuhkhroi rao no nai di, brao bsuh kchu wo tong. Sasouhpai mi ya chung. Tai hor ni bosi bai khe chung bsa kchal tong, chung nai ye khnalai ha. Bsa kchu wo abo athuhkhroi rao tong. Kchuthaoh wo athuhkhroi tongmo khe taoh wo mmung khe wang khe phah ya khou. MSCS 0647 hingma keha galaxy mai ha. Abo khe 13.13 billions hor ni bosi bai khe ye. 13.13 billions hor ni bosi bai khe chal. Asuh kchal hing ye samai ya. Aboro rao ro youh samo, Isor ba joto ni slái kchu wo tongnai ya de, tongnaiha ya de. Chuthaohmo athuhkhroi rao no nai di, brao msuh kchu wo tong. Youh no sa pho le youh le mungha pho bo no mchinai pho phai le phaithaih ya na. Chuthaohmo athuhkhroi rao no nai di, brao msuh kchu wo tong. Nougkha no sophenai le Isor se hing ye tei pho chung youh bsong songskouh mtang tang chaihma pore ou. Abo ni kualer rchamung 100, lombor 104, mtang 2ma wo chung nuh ou. Isor le brom mai ni mchangnaiha se. Tma mi brao no lobso phe ye kchu kchu wo bung le athuhkhroi no tuinaiha ong mi. Athuhkhroi no tuke nai khe bari lih se. Tuke ni pho mai ya. 400 billion no chung bre pho tuke pai nai. Abo ni bsing bo, abo le chini athuhkhroi. Bo chini ha tongmo para, athuhkhroi para wo se. Akhe abo dei ma tre chipri chipri, trillions trillions abo dei khe ma athuhkhroi para tong ou. Chini mkoih bai nuhsouh ya ma bsa ba ha na khe athuhkhroi. Kuarer rchamung wo bodei khe sa ou, kuarer rchamung soinaiha. Bung se athuhkhroi ni gona thir khe ou. Asuh trillions trillions khe asuh tuke paimai ya khe ong tongma no, bung se athuhkhroi ni gona thir khe ou. Kchusoyang Isor se athuhkhroi ni gona thir khe ou. Brao ni mmung rao no bung se pha ou. Keha keha khe brao ni mmung rao no bung se pha ou. Kchusoyang se ktor, akhe phaimar wo kplung. Bini mchirungma le rta souhmai ya. Isor bsa ktor hing ye choungnai haing khe, bo nougkha sophehmo bai khe bsa, bosi bai le tuke khaohmai ya tormo se kilometer bai khe ye. Nai haing khe bo chini ha ni kilometer bai le ongsi ya, hor ni kilometer, hor bsa gboimai, abo no kilometer bai se ong ye thanng ha. Akhe bo no Bible wo bung samo khe, O you, nung si de si? Ang le bo, ang asuh snammo, bo nougkha bai, bo kchuha bai, ha joto tongmo rao no, bo no joto ang snammo rao no, aini yakpha khoha bai khe se tui ye tong ou. Aini yakpha khoha bai khe se tui ye tong ou. Isor le bsa ktor ong ha na khe. Abo no ro sa ou kuarer rchamung soinaiha. Kchusoyang se ktor, akhe phaimar wo kplung. Bini mchimungma le rta souhmai ya. Milky Way galaxy chini athuhkhroi nouhkhouh. Bo se. Boro chung chini ha buktui tongsi ya. Boro se chini ha le. Sal pho nuh ya. Sal bsa tor. Sal tormo rao no chung nai ye nai khe samai ya. Sal bai chini ha no chung su ye nai khe, chini ha le marble mko suh se. Sal no football khe la hing khe, chini ha khe marble mko suh nai. Ha wo bsa phaing tong, current snammo, hor phraing snammo, abo dei khe jeba taoh wo phraing kaumo rao, akhe current hor phraing, hor phaing pho hing mi hor phraing. Abo asuh taoh wo snammo rao bai khe lo. Tuisa khaoh ye jugal khaoh ye, abo dei khe sal no, sal karamo de kara naigra no hing khe second half kara mai ya. Bo athuhkhroi no bung asuh jora khe ye snam ye nouhkhao naithaoma khe snam ye tui ou. August sakholma, bosi 1997ma wo NASA America ni scientist rao keha satellite snam ye nougkha wo hoihsa mi. Abo bini mmung khe Voyager, Voyager 2. August 20, 1977 wo hoihsa mi nougkha wo. Taoh khe bo Voyager 2 18 billion kilometer wo se tong ou. Bo se abo Voyager 2 khe 18 billion kilometer wo taoh wo tong ou. Chung bai ha bai khe chalmo 18 billion kilometer wo. Voyager 2. Bo Voyager 2, Khasoingtal sal 14, bosi 1997ma wo, bo Voyager 2, bo satellite. Arphuh le bo 1990, February 14, 1990, Valentine's Day se February 14, 1990 wo le 6 billion kilometer chouh se, taoh wo le 18 billion kilometer so tong ha. Himba arphuh le 6 billion kilometers tong phuh wo ha ni sapa no bukhlai mi. Abo no khe gbangma physics wo hingmo khe pale blue dot. Sapa khe bo se pale blue dot. Nai ye naigra di bo sapa, bsa naithao. Pale blue dot. Bo sapa no nai ye nai khe buktui ha naituh ye naigra di. Obo steh khe kara naima se. Nrao nuh ya kho khe abo se. Ha tormo. 6 billion kilometers tong ye Voyager 2 sapa bukhlai. Bo se chini nuh. Job bsong 26, mtang tang snima bodei khe sa yag ou. Nougkha no bukcha wo phe ye saih tuinang ou. Nougkha wo bukcha phe saih ye tuinang ou. Akhe purthimbi no mungha kroima wo khasoing tui ou. Bo no nai ye nai khe bo ha harpum kosuh se. Mungha pho bung no kcha ye mdu abo dei khe kroi. Himba ro Isor kau wo samo dei, Bible wo samo dei, purthimbi no mungha kroima wo khasoing ou. Mdu pho kroi. Bukcha wo khasoing ye kchari toing ou. Ha no. Akhe bo ha no bukcha wo se khasoing ye toing yag ou. Bo ha steh ha se harpum kosuh se tong. Bo harpum mkuh wo nung bsa le tor ye ba tong ya. Ang bsa le tor no, brouh rao bsa le tor no. Bo harpum mkuh wo nung bai ang bsa tor no. Chung le harpum mkuh wo kba ye kboing tongnai rao dei se. Isor ni mkoih yo ya khou, Voyager 2, abo satellite ni mkoih yo se 6 billion years tong ye. Ha bsa tor, chini purthimbi bsa steh, harpum kosuh, nung ang le bsa steh phi ha bo harpum ko. Ro wo se chung gbahlai ou, seihlai ou, tor seihlai ou, phehlai ou, jati bai jati nanglai ou. Boro se taoh wo chung nuh ye tongmo dei coronavirus, boro se ksa ye tong ou. Chung jesa purthimbi manang se khorang chri khau khau ye, ang no nangkhruh phai sti, nangkhruh phai sti pho keha pho khna ya. Hoksom wo, bukcha wo kchari tongmo. Tai pho Job samo dei khe. Chung ro se bakhan onglai ou, seihlai ou, phehlai ou, gingsalai ou, búthaihlai ou. Bo ha wo tong ye se. Ro ha wo tong ye se chini Bru rao taoh wo sleing klái tongmo pho abo zaga wo se. Being ha ni ruhkhouh ye chung ro taoh wo nathi klái ye ma tongmo pho bo ha wo se. Bo ha wo nung bsa tor ye ma tong ya. Bo se ha ni sapa khe. Bo ha wo sa suh bung tor saihma suh phekhaoh ye, nougkha ktorma khe phe saihma no boro se brouh rao rangma maithai khe zaga khe snam mi. Abo khe tormo khe bo se chouh se. Purthima ga uaing rikting yagmo ni sahka wo bung se achouh tong ou, akhe abo ni bsing tongnai rao le youngsa kuhsa dei se, hing ye Job sa ou. Purthima ga uaing rikting yagmo ni sahka wo bung se achouh ye tong ou, akhe bo ni bsing tongnai rao le youngsa kuhsa dei se. Youngsa kuhsa dei se nung bai ang le. Bo ha wo se chung no rangma lamaimo khe tongthai khe ye, rangma lamaimo khe ye, sal ni asuh kara saomo rao no pho lobdrao sao ye, chung no kraoh kaham khe ye tui yagmo zaga Isor snam. Boro se chung taoh are khe nai ye nai khe keha pho ro houhkhoimo pho chung nuh ya, kangal ong ye tongmo pho chung nuh ya, chá chuh khe kase toimo pho nuh ya. Keha ni ha tormo, keha ni ha mai mchumo, keha ni dhon sompoti bangmo pho chung nuh ya ro. Khe bo ni khuiphi yo pho tre pale blue dot, Voyager ching yo sapa mai yagmo chung nai ha nai khe, harpum ko wo bung ye tongnai rao se. Dayud kuare rchahmung wo bo ni baoh se sa ou. Bo ha wo tongnai rao le youngsa kuhsa dei se ye Job sa ou. Youngsa kuhsa dei se, virus chung pho virus dei khe se aro kbama tong ou, keha bai pho mkoih bai khe no ya khe. Asuh steh se chung le. Ang bo no Dayud sa ou. Kuare rchahmung lombor 8 wo. O Kchusoyang chini Chubagra, ha manang wo nini mmung le bsuh ktor. Nougkha sahka krung ri ye chumari kplung ongnaiha sei nung le. Apheih akhu ni mkhu rao bai se rcha yag ou. Tangthamma. Nougkha rao no ang naisa khe, nuh ou nini yakpai rao no ang, tal bai athuhkhroi rao nung toingpaimo. Brouh ba tma, bini khe asuh nung choungphih ye ma tong? Brouh ba areing slei, bung no nung tma jai jai khe ma tong? Arpho bung no nung le nini tola tehdroih khe taoh ha, akhe chumari nang brom nang khe bung no sungsa ha. Bung no nung bagra khe ha, nung taohmo yakpai rao ni sahka wo. Jesuh manoi rao no toingpai ha nini yakpha tola wo. Msu bai bera joto, akhe blung ni muima rao pho. Nougkha ni tau rao, sumundru ni a rao, jesuh sumundru laiso ye hingnai rao. O Kchusoyang chini Chubagra, ha manang wo nini mmung le bsuh brom nang. Ha manang wo nini mmung le bsa brom nang. Brouh rao ba tma, bini khe nung asuh choungphih ye ma tong? Brouh ba areing slei, bung no nung tma jai jai khe ma tong? Brouh rao le bo harphung kau se tong. Boro nai ye nai khe Dayud sa ou, bo no uaingsouh ye bung ma sa ou. Brouh rao ba kma, nung bini khe asuh jai khe ma tong? Youngsa kuhsa dei slei brouh ba. Kma khe nung asuh jai khe ma tong? Brouh ba areing slei. Bo nini athuhkhroi rao no choung ye nai khe, bini khe nung kma khe asuh khe choungphih ye ma tong brouh ni khe ye? Johon no sa ou, joto manoi se Jisu Khristo se snam ou hing ye. Johon bsung song hama mtam tam naima ou. Yaphang phuh wo Isor tong ou. Yaphang phuh wo kau tong ou. Abo kau no Isor, Isor bai se abo kau tong ou. Abo kau no Isor. Bini deing yo se purthima bai akhe jeba tongmo rao no snam pai ou. Bo athuhkhroi gbangma ni bser wo ha khe keha harpung kosuh tongnai. Boro se Jisu Khristo ha bai sorgo snamnaiha, taohnaiha. Boro se brouh no maya chámo ni baoh wo phai ye, boro se bung kros klái ye thoi yagnaima zaga ongphi mi. Isor bini bsala Jisu Khristo no asuh jora khe maya ong. Himba purthimbi no asuh khe maya ong ou, bung bini bsala keha chouh tongmo Jisu Khristo no. Bung hoihkhlai ye nini aini pap ni baoh wo mthoima khe bung khe ha, je bung no khathoinai se le jonom thanngmo rangma mai nai. Pap ni bthaima le thoi yag naima sei. Chung tini yo khathoinai rao tong ou, sangsari hing ye tong ou, Hindu hing ye tong ou. Gbangma dormo la ye tongnai no, tongnai tong ou. Dormo la ya, dormo la ya khe tongnai pho no tong ou. Maha chung sinaima le, pap ni bthai le thoi yag naima sei. Chung joto se pap wo kláipai ha. Akhe pap ni bthai le thoi yag naima sei. Chung no, chung khathoimo chini Bru sangsari rao khathoimo, chini Bru gbangma khathoi tongmo, buraha, kaya, brao le nung no thoi yag naima bai se skrimai ou. Himba Jisu Khristo le nini aini pap baoh wo se kros wo thoi ha. Thoi yag naima chini pap ni bthaima se thoi yag naima le, abo no se bung mchem ha. Taoh le dophe hama kori no bodei khe sa yag ou. Thoi yag naima le mnuh ye se mchempai yag ha. Tini bo kaukti sal wo Jisu Khristo se thoi yag naima no mchempai ha. Bung no kros ri ye thoi ha. Nisan, Jihudi ni Nisan tal 14 wo bung no rom yag ou. Aboro no bung no rom yag ye mthoi yag ha. Kros wo ri ye. Saltham, hortham yakgu, kaukti sal wo khe Jisu Khristo mnusu ni sutru ktortherma no mchem ye bahcha ha. Abo kros, nini aini pap ni lachima, aini pap ni dugu, nini aini maima no bung se nini aini bislái yo la ye abo kros wo be yag ha. Abo dei no bung thoi ha. Pap no mchem ha. Pap ni mthaima thoi yag naima no bung mchem ha, thoi ha. Saltham hortham yakgu tini bodei khe kaukti sal wo khe Jisu Khristo thoi yag naima no mchem ye bahcha ha. Ang bo no sa yag ou. Thoi yag naima no le Khristo se mnuh ye mchem pai ha, mchem pai ha. O thoi yag naima, taoh le o thoi yag naima, nung plái ongmo bro wo, o thoi yag naima, nini bisbloi ha bro wo. O thoi yag naima, nung plái ongmo bro wo, o thoi yag naima, nini bisbloi ha bro wo. Johon no Jisu Khristo sa ou, thoimo ni thangsa yag nai bai rangma le ang se. Ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thanngphi nai se. Thoimo ni thangsa yag nai bai rangma le ang se. Ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thangsa phi nai se. Tini bo jora wo chung siatma le, Jisu Khristo kros wo thoimo le, ha bai sorgo taohnaiha chung nai ha, tre gbangma naima tong, are pho chung abo no klau khe nainang mai ya, somoi jora la ye thanng nai. Are pho tini yo chung jeba chini nai nangmo jora le chung nai ha, nougkha ni Isor ni naithaomo rao no, bung snammo rao no. Ha bai sorgo taohnaiha, harpum kosuh khe ma ha wo se bung achai phai ye, kros wo nini aini panda, aini maimar, nini maimar, chini pap ni bthaima thoi yag naima maimar no bung ho ye, chini lachima, chini maimar, chini kros no bung ba ye, Golgotha, Kalvari hathái ni Golgotha wo bung thoi ha. Saltham hortham yakgu khe bung bahcha ha. Bini kau samo je, kau rimo dei, thoimo bai, thangsa yag naima bai, akhe rangma le ang se. Ang no khathoinai brouh le bung thoiphi pho uchih thanngphi nai. Bodei khe Isor ha bai sorgo taohnaiha, nung ang no maya ong bo se bung thoiphai ou. Tini le bung no khathoi khe uchih thangsa phi nai. Ma bung se thaikra ong ye, chini sutru ktorther thoi yag naima no mchem ha, bo kaukti sal. Taoh le nung bo Jisu Khristo no kchaih khathoi ye, bodei khe chumari nougkha rao chumari risa ye tong ou, Isor Kchusoyang no. Nung ang le rimai nai de? Phai di. Chung bodei khe se Isor no chumari ri ye rchahmo bai khe, bkha bai khe tini yo bodei khe se chung kuare nai nang ou.